Reconocemos la hermosura de nuestro Rey Yahshua. Invocamos tu nombre hoy, mi amado Rey, y nos humillamos delante de ti. Hoy queremos levantar nuestra voz en especial por todos aquellos que están enfermos, por todos aquellos que padecen una necesidad, y clamamos por medio de Yahshua HaMashiach, para que usted tenga favor, tenga gesed sobre cada vida, sobre cada necesidad, sobre cada alma, sobre cada familia que ha perdido un ser querido. Te agradecemos porque hoy podemos respirar, porque hoy podemos alzar nuestros ojos a los cielos y contemplar la hermosura de su creación. Más que cantar, hoy queremos declarar la palabra viva, eficaz, que penetra el corazón, que discierne los pensamientos. Viva Yahweh y bendita sea mi roca. Invocaré a Yahweh, Yahshua es mi salvación. Viva Yahweh y bendita sea mi roca. Invocaré a Yahweh, Yahshua es mi salvación. Así lo creemos, mi amado Rey. Declaramos su palabra sobre nuestra vida hoy, sobre cada necesidad. Hoy clamamos a ti, reconocemos tu favor, reconocemos su amor, su fidelidad. ¿A quién iré? ¿A quién iré? En necesidad, en angustia, en preocupación. Oh Yahweh, inclina tu oído, ten favor, ten gesed, ten rajamín sobre tu pueblo Israel. Viva Yahweh y bendita sea mi roca. Invocaré a Yahweh, Yahshua es mi salvación. Viva Yahweh y bendita sea mi roca. Invocaré a Yahweh, Yahshua es mi salvación. Aleluya. En mi angustia invoqué a Yahweh, Él escuchó mi voz, atendió mi clamor, decláralo. En la angustia invoqué a Yahweh, Él escuchó mi voz, atendió mi clamor. Atiende mi voz, inclina tu oído. Kadosh Baruj Hu, Kadosh, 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 Kadosh. Clamamos, clamamos, Yahweh. Viva Yahweh y bendita sea mi roca. Invocaré a Yahweh, Yahshua es mi salvación. Reconocemos la hermosura de nuestro Rey Yahshua. Invocamos tu nombre hoy, mi amado Rey, y nos humillamos delante de ti. Hoy queremos levantar nuestra voz en especial por todos aquellos que están enfermos, por todos aquellos que padecen una necesidad, y clamamos por medio de Yahshua Hamashiach, para que usted tenga favor, tenga gesed sobre cada vida, sobre cada necesidad, sobre cada alma, sobre cada familia que ha perdido un ser querido. Te agradecemos porque hoy podemos respirar, porque hoy podemos alzar nuestros ojos a los cielos y contemplar la hermosura de su creación. Más que cantar, hoy queremos declarar la palabra viva, eficaz, que penetra el corazón, que discierne los pensamientos. Viva Yahweh y bendita sea mi roca. Invocaré a Yahweh, Yahshua es mi salvación. Viva Yahweh y bendita sea mi roca. Invocaré a Yahweh, Yahshua es mi salvación. Así lo creemos, mi amado Rey. Declaramos su palabra sobre nuestra vida hoy, sobre cada necesidad. Hoy clamamos a ti, reconocemos tu favor, reconocemos su amor, su fidelidad. ¿A quién iré? ¿A quién iré? En necesidad, en angustia, en preocupación. Oh Yahweh, inclina tu oído, ten favor, ten gesed, ten rajamín sobre tu pueblo Israel. Viva Yahweh y bendita sea mi roca. Invocaré a Yahweh, Yahshua es mi salvación. Viva Yahweh y bendita sea mi roca. Invocaré a Yahweh, Yahshua es mi salvación. En mi angustia invoqué a Yahweh, Él escuchó mi voz, atendió mi clamor, decláralo. En la angustia invoqué a Yahweh, Él escuchó mi voz, atendió mi clamor. Atiende mi voz, inclina tu oído. Kadosh Baruj Hu, Kadosh, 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 Kadosh. Clamamos, clamamos, Yahweh. Viva Yahweh y bendita sea mi roca. Invocaré a Yahweh, Yahshua es mi salvación. Viva Yahweh y bendita sea mi roca. Invocaré a Yahweh, Yahshua es mi salvación. Díselo. Viva Yahweh y bendita sea mi roca. Invocaré a Yahweh, Yahshua es mi salvación. Porque Yahweh dio, Yahweh quitó. Agradecemos tu favor. Agradecemos por la vida. Porque hoy podemos cantar. Porque hoy tenemos vida, mi amado Rey. Escucha el clamor de tus hijos hoy. Escucha el clamor de tu pueblo. Y guárdanos, protégenos por medio de la sangre. Y todo aquel que padezca alguna necesidad, alguna enfermedad, tú restaures su vida. Tú restaures su alma, purifiques. Oh Yahweh, viva Yahweh, y bendita sea mi roca. Invocaré a Yahweh, Yeshua es mi salvación. Viva Yahweh, y bendita sea mi roca. Invocaré a Yahweh, Yeshua es mi salvación. Díselo, viva Yahweh, y bendita sea mi roca. Invocaré a Yahweh, Yeshua es mi salvación. En la angustia invoqué a Yahweh. Él escuchó mi voz, atendió mi clamor, lo creemos. En la angustia invoqué a Yahweh. Él escuchó mi voz, atendió mi clamor. Invocaré, invocaré el nombre Kadosh. Yeshua, escucha mi oración, mi gemir, mi clamor. Oh Yeshua, a ti clamamos hoy, a ti clamamos hoy. Oh, oh. En la angustia invoqué a Yahweh. Él escuchó mi voz, atendió mi clamor. En la angustia invoqué a Yahweh. Él escuchó mi voz, atendió mi clamor. En la angustia invoqué a Yahweh. Escuchó mi voz, escucha mi voz. Oh, Manifestar, manifestar, manifestar poderosamente. oh. El Shaddai, El Roi, El Elyon, El Elyon, manifestar Levanta tu clamor, poderosamente, levanta tu Señor. gemir al Manifestar, Rey. manifestar, Señor. Atrapar una Amado manifestar, Rey, Señor. Manifestar aquele bandeira pescoço de gelo, aleluia. vaya Manifestar Yahweh, poderosamente el ministerio bendita sea mi roca. Invocaré a Yahweh, Yeshua es mi salvación. Desde la angustia invoqué a Yahweh. Madre Él de Dios escuchó Tata mi voz, Todopoderoso para manifestar su atendió poder mi y su gloria. clamor. ¿Ok? Oh. Te agradecemos, oh Rey. Saludos rumannan. Feliz meinta. Un feliz momento. Como esa ofrenda encendida con olor grato delante de ti, que sube, que sube ante tu presencia. Shalom, shalom. Oh Yahweh, ten gesed, inclina tu oído. Oh, oh, amado Rey, Kadosh, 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 Kadosh Baruch Hu. Kadosh, Kadosh, Kadosh. Santu, Santu e ta. Santu, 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 Kadosh, Kadosh. Laga nos invoká e nòmber di Yeshua, e nòmber riba tur nòmber, e nòmber ku nos ta sklama, resa i pidi. Den e nòmber tin poder. Invoké a Yahweh. Yama, yama, yama riba su nòmber. Den e nòmber tin poder. E ta skucha bo, e ta skucha bo. El a bin pa skucha bo, el a bin pa tende bo. El a prepará e dia pa e skucha bo. O Santo Dios, o Santo Rey, skucha nos klamor di nos kurason, Señor. E angustianan. Yuda nos, awe, Ruach HaKodesh, Yahweh, yuda nos. Yuda ministerio mi ta bendiciona Señor. Yuda mi como bo profeta we pa scucha bo bos. Laga nos scucha e bos. Laga nos scucha bo bos, Señor. Laga nos por scucha e bos di Dios. Santu e ta, Señor. Laga nos purba skucha e bos di Dios awe meinta pasobra Dios ta bon pa nos. O Santu Spiritu Santu di Dios. O Dios, laga nos adorá bo. Felis meinta pueblo di Dios, skohinan, rei ku reinanan, saserdotenan, pastornan, profetanan, evangelistanan, siñadónan, maestronan. E sinku ministerio di Yeshua, huntu ku Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal nos ta drenta den e presensia di Dios. Laga nos bar drenta den e presensia huntu, den unidat di un spiritu. Saludos di nos pastor Elton Janse tei completo hunto cu nos. Amen. Aleluya. Ban alsa Dios. Y adorar. Laga nos alsa nos man adorá e Dios riba tur diosnan. Profundidad di mi ser. Di kabes te pia, di paden te pafó. Ador'é, ador'é. Ador'é, ador'é ku bo bos, ku bo mannan alsá. Ali no únikamente mi ke adorá bo. Bendishoná bo, laga bo spiritu lòs pa ador'é, pa alabá e úniko Dios eterno. Mi ke bendishoná bo, bendishoné, bendishoné. Oh Dios, nos ke alsá bo. Abo nunca na mi vida, mi Señor, y adorabo. Move, move den espíritu. Subi, huntu ku ministerio mi ta bendishoná. Huntu ku e pastor i e profeta nos ta subi riba e nubianan, nos ta subi riba e airenan, nos ta subi huntu ku Dios, huntu ku e kerubin ku el a prepará pa nos subi riba e kerubin. Di mi ser. Subi, rumannan, pueblo di Dios namorá, subi. Mi ke adorá bo, Papá, aleluya. Cada di nobo unicamente mi ke adorá bo. Bendishoná bo, mi ke bendishoná bo. I adorá, ador'é, ador'é ku henter bo spiritu, alma i kurpa. Henter mi kurason. Ador'é, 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 meresé adorá e ser. E ser humano tin ku adorá su Kreador. Mi ser. Rumana yena pueblo di Dios ku adorashon, ku alabansa, ku kantikanan, himnonan, aleluya, ku donnan, aleluya. Subi, subi kai bo sinta riba bo stul ku Dios a prepará pa bo ku mi. Oh, Santa Rabakaya, Andere! Ku henter bo kurason ador'é. E meresé di ser adorá. Laga Dios mira ku bo ta stim'El ku henter bo kurason, ku bo ta stim'El di bèrdat. Ki dushi ta ora rumannan bini huntu! Ki dushi ta ora rumannan bini huntu den unidat di un spiritu, un bèrdat! Un kurpa, e kurpa e namorada di Yeshua, e bruid ku ta konektá ku su bruidegom, e esposo ku e esposa, den unidat di Spiritu Santu, shelu i tera den union i komunion ku e Tata, ku e Yu, ku e Spiritu Santu, konektá, konektá ku e. Binticuater ancianonan, caminda nos tambe ta pone nos corona abao, nos corona nos ta ponele dilanti di Dios, nos ta baha nos cabes, baha nos pensamentonan, baha nos plannan, pone nan dilanti di Dios, laga Dios wak den profundidad den nos cada uno su curason, laga Dios samina bo curason. Laga Dios saminá bo kurason awe meinta pa wak kiko ta den bo kurason, kiko ta e kosnan den bo kurason ku por ta strobando bo, ku por ta glorifikando Dios. Laga Dios drenta awe den bo kurason. Habri bo kurason, portanan di bo kurason, entrada di bo kurason pa Dios por drenta kai sinta riba e trono di nos kurason pa e por haña su funshon komo Spiritu Santu gobernando nos bida, gobernando nos ser. Nos órganonan, nos wesunan, haleluya, nos sanger, haleluya, nos bida, haleluya. Ami i mi kas ta sirbi bo, Señor. Ami i mi matrimonio ta sirbi bo. Ami i mi kas, ami i ministerio mi ta bendishoná internashonal huntu ku e miembronan di e ministerio, huntu ku e pianan, e mannan, e kabesnan. E matrimonionan, e yunan, e ñetunan, e nòmbernan, e famnan, e hasta e malesanan, enfermedatnan, tur kos nos ta trese serka bo, nos ta trese nos karganan, nos kansansionan, nos lamentonan, nos pikánan, dolónan, tur kos, tur kos. Sea liber di bo mes, entregá tur kos na Kristu Hesus, dilanti di Dios nos a yega. Un tin nada, nada ku bo por skonde pa Dios. Amen. Sabi ku Dios sa tur kos. Sabi ku Dios sa promé ku nos papia ya e sa kiko nos lo ta a bai papia òf kiko nos lo a skibi. Nada no ta skondí pa Dios. Ku e palabranan aki tambe nos ta bisa nada Nada, nada ta imposibel pa Dios. Si bo ta kere den Dios, grita haleluya, amen, pa Dios glorifiká su mes den bo awe. E ke haña su lugá den bo, haleluya. Mi ke adorá bo, Señor. Oh Dios, nos ke adorá bo, sí, Papá. No pa e kosnan ku bo a hasi pa mi, pero pasobra bo ta Dios. Pasobra E ta Dios. No ta pasobra bo a sana mi, ni pasobra bo a bendiciona mi, no ta pasobra bo ta recompensa, Pero pasobra bo ta Dios. Declara, bis'é. No ta pasobra bo a contesta mi, Ni pasobra bo a prospera mi, no ta pasobra bo ta duna mi amor, Pero pasobra bo ta Dios. Declara, pasobra e ta Dios. No ta pasobra el a hasi bo riku, el a duna bo un trabou. No ta pasobra el a sana bo, sino pasobra e ta Dios. No ta pasobra el a duna bo un kasá. No ta pasobra, pasobra e ta Dios. Pero mi ta stima bo. Paso bo ta stim'El. Laga e sinti ku bo ta stim'El. Semper lo mi sirbi bo. Pasobra bo ta Dios. Papia kuné. Bis'é, Pasobra bo ta Dios. Pasobra bo ta Dios. Bo ta Señor di señornan. No ta pasobra bo a contesta mi, ni pasobra bo a Aleluya. prospera mi. Santu bo No ta, ta Señor. pasobra bo ta duna mi amor, Bendiciona bo yu pero hombernan, pasobra Señor. bo ta Dios. Bendiciona nos pastornan, Elton, Oh, sí, Señor. Randolph. No Bendiciona ta nan, Señor. pasobra bo a saca Israel fu Bendiciona e esclavitud, cabesnan di e hende ni hombernan. pasobra Bendiciona Kenneth. Bendiciona e ruman hombernan, Señor. Nos ta trece nan cabesnan bo dilanti, Señor. Nos ta trece e hombernan awe bo dilanti, Señor, meimei di nos. Nos yu hombernan, nos ruman hombernan, manifesta bo poder den nan, riba nan, Señor. Yena nan cabes cu gloria y honra. Ungi cada cabes meimei di nos, Señor, e cabesnan di e hende homber, e cabesnan di cas, e cabesnan di e famianan, e tatanan, e welonan, e tionan, cu cada un hende homber por ta. Oh Tata, nos ta trece e cabesnan aki bo dilanti. Nos ta pone tambe Mustafa Medani bo dilanti, Kenneth Mackay, Miss Wout. Tur e ruman hòmbernan, Señor, abo konosé nan nòmbernan. Ami no konosé tur. Nos a pone Shairon Francisco bo dilanti, Señor. I tambe nos ta trese nos hende muhénan, Señor. Mi ta trese mi mes bo dilanti, Soraida, Señor. Mi ta trese Jeanette, mi ta trese Rutmila, Edani, Rutmila Pers, mi ta trese Priscilla Winster, mi ta trese Iris Orman bo dilanti, mi ta trese Dulce Rica, Sandra Adames, Filomena, mi ta trese tur, Señor. Pa merece bo adoracion, bo so ta Señor, oh Dios, bo so ta Señor. No ta pasobra bo a habri caminda Pinta den de la la mar, man, ni ni multiplica multiplica los los pisca y sin sin cu pan. pan, No declaré, ta pa pasobra subi. pueblo a conquista Oh Canaán, Dios, tampoco pasobra bo a cana riba la a la mar. mar, e ta No bon ta awe pa bo. pasobra saca Ha Dulce Israel fu Rica, subi. esclavitud, Dulce ni Jaun, pasobra subi. provee Sandra, Israel subi. multitud. No ta pasobra bai en e tempel cu poder, y ora bai Ludmila, entrega da bo nos aki, vida e Señor. cortina sker. No Bertolt, ta pasobra restaura e Kenneth, taki cu subi, atras, subi. Dios ta ni mirando riba nos. pasobra laga e Mustafa, ciegu bolbe wak. Stephen No ta Asano, pasobra protege arca di subi Noé, rumana, pueblo ni di den Dios, laga Dios barrica di un manifestá pisca den Jonás bo bai iris. Nínive. No ta pasobra Dios cambia stima bo. tormenta den la mar, ni pasobra Sandra, tin henter Janet, mundu den bo man. ban. No ta pasobra prospere cas di Salomon, tampoco pasobra bo a saca Pedro fo'i prizon. No ta pasobra bo a goberna tur nacion, Manifestá, Señor. ni cuida Daniel den e cueva Cueva di di leon. leon. Awe No tur ta nos a drenta e pasobra bo a cuevanan. saca Jòkfer Ken di bo tin skondí verdriet, den e ni kueba? kontra Ken ba Goliat warda duna kere ku Dios no viktoria sabi na dje? David. Pero mi ta Ta stima stima bo bo i i mi mi ta ta adorá adorá bo. bo. Pa semper Semper mi mi ke ke sirbi sirbi bo. bo. Dios ta buskando Pasobra bo ta sirbidónan. Dios. Sirbi Dios. Laba pia di bo Pasobra rumannan. bo ta Laba pianan di bo kasá, di bo yunan. Dios. Pasobra bo ta Pasobra Dios ke mira e lokualnan ku Hesus a Dios. Pasobra bo mustra ta nos, a Dios. siña nos pa nos tambe hasiel e p'e otronan. Amèn. Hasiel e p'e otronan. Manifestá e Reino di Dios, e gloria di Dios aki riba tera meskos ku den shelu. No ku palabra so, pero fe ku obra, fe ku echonan. Laga nos obranan ta poné dilanti di otronan. Mustra nan e bondat di Dios, e gloria di Dios yena e tera, e bondat di Dios, e grasia di Dios, e misericordia di Dios, e pordon di Dios. Manera Dios a pordoná bo, pordoná bo debedornan. Aleluya. Asina liber awe. Famianan ta bira liber. De un angel Santu bo ta Señor Nos ta adora bo Señor Nos ta alaba bo Adonai Elohim El Shaddai El Rooi E Dios omnipotente omnipresente omnisciente Creador di cielo di tera y di lama Bo tur loke tin rosea ta alabando bo Señor Oh Dios nos ta drenta Huntu ku ministerio mi ta benshoná internashonal pa yama bo Santo, Santo, Santo eres Dios, Santo, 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 Santo. Yena nos, yena nos, Señor, ku bo palabranan. Yena nos, yena nos, yena nos, Señor. Yena bo pueblo, Señor. Yena bo pueblo, yena bo kurpa, Señor. Yena bo tèmpel, Spiritu di Dios. Yena, yena nos. Yena nos ku santidat. Yena nos ku santidat. Hasi nos e santunan ku bo ta santu, Señor. Di kabes te pia, di nos korona di nos kabes te na hilchi di nos pia. Santo, santo, santo. Oh. Oh, santo. Redención te caba. Aleluya, Elohim. Canta ne Dios eterno, santo eta. Span bo mannan, bo brasanan, hisa bo mannan. Alab'é, ador'é, ta baha. El a baha pa e skucha bo orashon, bo klamor, pa e yuda bo, pa e trese yudansa, pa e duna bo sanashon, liberashon, sanashon, aleluya. E angelnan ta subi ba, Santo, den e presensia di Dios nos ta, den e presensia di Dios eterno, aleluya. Kaminda piká no te, kaminda e karni a wòrdu krusifiká. Santo, Santo, dobla bo rudianan. Santo, eres Dios. Un Dios santu, santu nos ta sirbi. Dios ka apartá nos pa santidat. Den santidat, den puresa, I ta revelá Su mes, manifestá, manifestá, Eres Dios, manifestá den famianan, Señor, Pers, Makai, Medani, Jansen, Winston, Marti, Francisco, Orman, Adamus, Bernadina, Victorina, Senchi, Oh, ansano, Señor, revelá Bo mes, Santo, Santo, Santu e ta, Santu e ta, Santu, e Dios Santu, e Dios ta hasi nos santu, a yama nos santo. Santo, laga e gloria di santidad baha den bo. E santu, e santu ku el a prepará bo pa bo ta. E santu, e santunan ta ador'é. Santo, santo, tembla su dilanti awor. Tembla, tembla, tembla. Eres Dios, laga e cambia bo lamento den baile. Laga e Dios Santo haci bo puru, purifica bo, pasa bo den e candela, pa purifica bo curason, purifica bo mente, purifica bo, haci bo e santo, e santo cu por adora y alaba. E santo. Dios ta santu, rumannan. Nos ta sirbi un, nos ta den e presensia di santidat. E presensia santu. E presensia santu nos a yega. E presensia santu. E presensia santu. Bo kas a bira un kaminda santu. E tereno ku bo ta riba dje ta un tereno santu. E tereno ku nos ta huntu ku ministerio Mi Ta Bendishoná ta santu. Amèn. Drenta den e kaminda santu ku nos ta. Santu, santu e ta, rumannan, pueblo di Dios, nos, e Dios ta santu. Dios ta santu. Dios ta santu. Dios santu, santu, santifikando su yunan, su skohinan. Santifikando bo pañanan, bo bistiduranan. Santifikando bo kabes, bo mente. E palabra di Dios ta bisa, Su palabranan ta santu, apartá. Mi ke pa bo ta santu manera ami ta santu, Dios ta bisa. Salmo 119, 119, 105 ta bisa. Salmo ki ta masha dushi, mi salmo ki 119 abri tur portanan por a wòrdu abrí fe na prinsipio pa mi. Masha bunita mes, masha poderoso. Salmo 119, 101 ta bisa, Mi a detené, mi a detené mi pianan for di tur mal kaminda. Pa mi por warda bo palabra. Mi a detené mi pianan for di tur mal kaminda den e mundu akí, Señor, pa mi por warda bo palabra. Mi no a desviá for di bo ordenansanan, pasobra ta abo mes a siña mi. Ki dushi bo palabranan ta pa mi sheli boka, mas dushi ku miel den mi boka! For di bo preseptonan mi ta haña komprondementu, p'esei mi ta odia tur kaminda, tur kaminda, tur kaminda di mentira. Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Mi a hura i lo mi konfirmá esaki ku lo mi warda bo ordenansanan hustu. Mi ta masha afligí mes, rebibá mi, o Señor, segun bo palabra. Aseptá, o Señor, e ofrendanan boluntario di mi boka i siña mi bo ordenansanan. Siña nos awe meinta bo palabranan, Señor. Siña nos bo ordenansanan. Seña nos bo mandamentunan, bo sakrifisionan, bo testimonionan. Siña nos bo palabranan, Señor, bo mandamentunan. Siña nos kon pa kome, kon pa bebe, kon pa bisti, kon pa alabá, kon pa adorá. Kon pa sklama, kon pa resa, kon pa yora bo dilanti, kon pa sklama, pidi i roga pordon pa pikanan, pordonan, Señor, pa pikanan di henter e mundu aki, pordonan pa famianan. Pordonnan pa nos luna, ñetunan, rumannan, ser kerinan, tata, mamanan, Señor, e pueblonan, e nashonnan. Nos ta sklama pa tur, Señor, pasobra bo palabra bisa nos, Pidi! I nos ta pidi den e nomber di Yeshua Mashiach, Señor, konforme bo boluntat, di akuerdo ku bo palabranan, di akuerdo ku bo palabranan. Di akuerdo ku bo boka ku ta papiando na nos oido, Señor, nos ta baha nos kabes, nos ta entregá e teritorionan di nos bida, e teritorio spiritual, e teritorio natural, e teritorio kaminda pa planta nos n'e awanan di bida, n'e riunan di awa di bida, Señor. Laga bo riu kuminsá kore na e raisnan di nos bida, Señor. Kualke rais di maldishon ku por ta ehersiendo kualke malesa, kualker enfermedat, kualke obra di piká, nos ta lanta e gloria di Dios kontra nan. Nos ta lanta e machete, nos ta lanta e hacha, nos ta lanta e flechanan di Jehová Dios. Nos ta lanta e spada di bo spiritu santu ku ta bo palabranan ku no ta bai bin bèk bashí. Nan lo no regresá bashí, nan lo tuma lugá den nos bida. Nan lo hasi e obranan ku bo a manda den bo palabranan den nos bida, bo mandamentunan, no mata, no hòrta, no kudishá, no lanta falso testimonio, no gaña. Nos ta lanta, Señor, bo eskudo di fe, bo eskudo di fe den nos armadura we meinta, pa paga tur e flechanan sentí di e enemigu. Nos ta paga e demonionan i su flechanan. Nos ta paga, kibra i destruí di den kuater generashon. Nos ta drenta den kuater generashon, terser, segundo i promé generashon, pa kap tur maldishon, kap tur rais di maldishon. Nos ta ranka nan ku poder di bo spiritu. Nos ta ranka nan, trapa nan ku e outoridat ku bo a duna nos. Ku e outoridat ku bo a duna Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal huntu ku e pastor i e profeta, guiando bo pueblo. Guiando bo yunan, guiando bo skohinan, guiando esnan ku bo a yama na nan nòmber, Señor. Guiando nan, Señor, na bida eterno, Señor, konforme bo boluntat hasi ku nan lokual ku abo ta bisa pa sosodé, Señor. Laga bo boluntat sosodé riba kada unu i dor di kada unu. Laga bo boluntat wòrdu kumplí aki riba tera meskos ku den shelu, Señor. Glorifiká bo mes den kada skohí, kada yamada, kada yamá, kada unu ku bo a pone bo plannan, bo donnan, bo deseonan, bo boluntat den kada unu di nan, Señor, den kada unu di nos. Aleluya. Ata nos aki komo bo kanalnan riba tera, Señor. Deramá di bo gloria, deramá di bo prosperidat, deramá di bo Spiritu Santu. Paso no ta ku nos mente, no ta ku mi mente, no ta ku mi forsa. Ku bo Spiritu Santu nos ta intersedé aki riba tera. Meskos, meskos ku den shelu. Aleluya. Na bo man drechi sintá Dios Tata di Abraham, Dios di Isak, Dios di Jakob, Dios di e diesdos tribunan di Israel, e diesdos apòstelnan di Israel, e bintikuater ansianonan, aleluya, e kuater seres bibientenan, aleluya. Konforme bo boluntat, Señor. Shakarabasatarabakai arebabasoto. Laga bo boluntat sosodé aki riba tera, Señor. Laga bo boluntat sosodé aki riba tera meskos ku den shelu, Señor. Den e profundidat di e awanan, Señor. Den e profundidat di e tera, den e anchuranan, den e alturanan, den e larguranan di bo amor. Conforme bo boluntad, Señor, drenta nos bida, drenta nos sanger, drenta nos wesunan, aleluya, Shantarabasaya. Drenta, Señor. Drenta den e curason y e mentenan, activa bo palabra. Laga bo palabra ta bibu y activo. Laga bo palabranan ta bibu, oh, Santarabasaya. Indelelelele! Laga bo palabranan ta aktivo, bo spiritu resa huntu ku nos, klama huntu ku nos, yora i intersedé. Bo spiritu di bida, bo spiritu di orashon, bo spiritu di interseshon di e kaminda i e bèrdat. Nos ta lanta para den e kurpa di Yeshua Mashiach. Nos ta lanta den e kurpa di Yeshua. Nos ta kai sinta na man drechi di bo, Dios Tata Todopoderoso, Kreador di shelu, di tera i di laman. Tur loke ku ta den e mundu aki, Señor, ta bo a traha nan pa glorifiká bo. Tur lokual ku tin rosea, e matanan, e bestianan, ta duna bo gloria, ta duna bo onra. Digno bo ta, Señor. Digno bo ta pa tur dia dobla bo dilanti, aleluya. Aleluya, Señor. Kaminda e angelnan ta dobla nan rudia, kaminda e serafinnan ta dobla nan rudia, kaminda e bintikuater ansianonan ta pone nan korona bo dilanti. Hiba nos einan den bo presensia. Adonai, Elohim, El Shaddai, El Roi, El Elyon, El Olam. Yahweh Nissi, Yahweh Rofeka, Yahweh Rafa, Yeshua HaMashiach, nos Gobernante, nos Yahweh Sabaot, Señor di ehérsitonan di shelu i di tera, manifestá bo poder gloriosamente. Manifestá bo poder, e poder ku bo a duna nos di bo spiritu, e spiritu di poder, e spiritu di amor, e spiritu di dominio propio, dominando e ehérsito, e kampamentunan di e enemigu, kimando i kibrando i destruyendo tur poder di skuridat, tur poder diabóliko, tur poder di malesa, enfermedat, kontaminashon, profetanan falsu, apòstelnan falsu, tur falsedat. Dilanti di bo presensia, Señor. Ta kai dilanti di bo presensia. Jehova Dios, abo ta Dios. Abo ta Rei di reinan, Rei di gloria, Melech HaKavod, Melech Malachim. Oh, Ruach, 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 Ruach HaKodesh. Ruach, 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 supla, supla, Señor, bida, bida di abundansia, bida di goso, bida di santidat, bida di puresa. Alimentá nos spiritu, alma i kurpa ku bo salmonan, bo palabranan, bo devarim. Oh, bendishoná ta esun ku ta bin den bo nòmber, Yahweh. Bendishoná bo ta, Señor, aki riba tera, meskos ku na shelu. Bendishoná bo ta, Yahweh. Bendishoná ta bo spada. Bendishoná ta bo palabranan. Bendishoná ta bo boka. Bendishoná ta bo reino. Bendishoná bo ta pasobra bo palabra ta bisa den Proverbionan dies bintidos, bintidos dies. Bo palabranan ta bibu bibu, Señor, aleluya. Abo ta hasi nos riku ku bo bendishon. Abo ta hasi nos riku ku bo bendishon, Señor. Bendishoná nos kabesnan di kas, nos matrimonio. Bendishoná e tera ku nos ta riba dje, sakando tur sumpiña, tur maldishon. Liberá e tera, o Santu Dios. Liberá e tera di maldishon. Laga nos kada unu, Señor, penetrá i drenta den e tera primintí, e tera di abundansia di lechi, abundansia di goso, abundansia di trigo, abundansia di miel. Oh, Yahweh, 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 Rafa, sana e teranan, sana e aire, sana e klima, e atmósfera. Sana, Señor, e atmósfera, e airenan, marando e prínsipe di airenan. Mar'é, mar'é, mar'é. Mar'é, mar'é, mar'é gobernantenan di skuridat. Nos ta sinti bo presensia. Oh! Yahweh, Yahweh, bo kuater lèternan, bo nòmber riba tur nòmber, bo nòmber riba tur nòmber, Yud, Vav, He, Yud. Bo kuater lèternan, Señor, bo kuater lèternan, bo nòmber riba tur nòmber, bo spiritu riba tur spiritu. Bo Spiritu Santu, bo Spiritu di bida, bo Spiritu di interseshon, di orashon den nos debilidat ku nos no sa kiko nos kiko pa nos resa. Bo Spiritu resando pa nos. Bo Spiritu Santu, aleluya. Oh Yahweh, Yahweh, kibra nos chiki chiki. Kibra nos chiki chiki. Pone nos ba nos kabes tur orguyo ta bai tera seku. Tur orguyo, tur orguyo, tur spiritu di orguyo, spiritu di desobedensia i orguyo mi ta mara bo awor aki riba tera, bou di tera, i Señor ta mara bo, Señor di ehérsitonan ta mara bo den e shelunan. Spiritu di orguyo, spiritu di rebeldia, spiritu di desobedensia, spiritu di desonra na mi Dios, spiritu di bruheria, spiritu di falsedad, egoismo, envidioso, yalusí, mi ta mara bo den e poder ku Dios a duna. Dios a duna mi outoridat pa kana riba leon i kolebra, yuna di kolebra, dragon, nos ta kana riba bo, trapa bo pianan, trapa bo rabunan, paso nos ta e kabes. Ami i mi kas. E spiritu di Josué ta bin riba nos. E unshon di Josué ku ta basha Jerikó abou, basha Baal abou, basha idolonan, idolatria abou. Nos ta basha e brujerianan den e antianonan abou, tur e altarnan pagano, altarnan di piedra, altarnan ku rosarionan, ku belanan, ku kartanan. Nos ta basha bosnan abou ku e poder di orashon di gloria. Palabra di Dios ta kontra e altarnan di skuridat. Nos ta lanta e palabra di Dios, e eskudo di fe, pa paga tur bela sendí, paga tur potrèt, tur vudu, tur montamentu, tur obra di maldat. Dios ta lòs angelnan, Dios ta lòs su arkangel i kerubin i serafina kontra e angel kaínan, e angelnan di desobedensia. Demonionan, prinsipadonan, potestatnan, gobernantenan di skuridat. Yahweh Sabaot ta lanta, a lanta. Scatter them, Lord. Arise, O Lord, and let your enemies be scattered. Scatter them, Señor, pone nan tembla. Pone nan tembla. Pone nan tembla, Señor, tur principado y potestad di scuridad, tur gobernante, rosario, prenchi, idolatria, adulterio, fornicacion, alcohol, nicotina, droga, desobedencia, desobedencia na mayornan, falta di respet na mayornan, palabranan malu. Palabranan di maldishon, palabranan di morto, palabranan di destrukshon, e eskudo di fe ta paga nan. I di un kaminda nan a sali shete bia bèk nan ta regresá na esun ku a saka nan. Nos ta manda nan tera seku. Nos ta ordená e palabranan pa bai for di nos. Pasobra Hesus a bisa, Tur e palabranan ke ta papia ku nos ta spiritu i bèrdat. E palabranan di Yeshua ta spiritu i bèrdat. Tur spiritu kontrali ta regresá tera seku. Tur spiritu, tur palabra di maldishon, di morto, di malesa, enfermedat, desobedensia, tur fòrti ku enemigu a lanta den nos kada persona, kada habitante den e mundu aki, humanidat kompletu ku ta bou di e huisionan di e pikánan ei. Señor, abo por liberá. Adonai, bo por liberá, bo por sana. Bo por liberá i bo por sana e pekador. Liberá e pekador di su palabranan, di e pikánan di su tata, di su mama. Liberá nos yunan. Liberá nos nietunan. Kòrta kadena pa nan, Señor. Libra nan di huisionan di skuridat. Libra nos yunan di trauma. Libra nos pueblo antiano di trauma, Señor. Libra nan di e traumanan, Señor, e spiritu di trauma ei ku ta traumatisá nos pueblo. Oh Dios, oh Rei, kòrta e raisnan ei ku a bini den e matris, den e lombrishi ei, Señor, ku a kuminsá den e simia di e tatanan. Den hombernan, Señor. Oh, Señor, kap traha yunan for di matrimonio. Oh, pordon pa pikánan ei, Señor. P'e yunan ku ta sufri awor, Señor. Ku nos tin ku yuda nan kòrta e kadenanan, Señor, di trauma, di desobedensia, di fornikashon. Oh, kabai drumi, Señor. Kabai hasi. Desobedensia na e mayornan, desobedensia na abo, Dios. Pordoná nos nos pikánan. Pordoná nos debedornan. Pordoná e kuater generashon. Pordoná e terser generashon. Pordoná e segundo generashon. I pordoná nos e generashon aki, Señor, ku nos ta den. Pordoná nos, Señor. Libra nos generashon di tur maldishon i konsekuensianan di desobedensia. Liberá bo pueblo, Señor. Ma lo sosodé ku si bo no obedesé Señor bo Dios, pa perkurá di kumpli ku tur su mandamentunan i su statutonan ku mi ta ordená bo awe. Deuteronomio 28, 5 I su statutonan ku mi ta ordená bo awe. E ora ei tur e maldishonnan aki lo bin riba bo i alkansá bo. O Tata, pordoná nos. Pordoná nos di e desobedensia ku nos no por a skucha bo bos dor di desobedensia. Dor di desobedensia ku nos no por a kumpli ku bo mandamentunan, ku bo palabranan. Pordoná nos. Pordoná nos tatanan, pordoná nos welonan, pordoná nos antepasadonan i pordoná nos mes awor. Pordoná nos, Señor, ku nos no a kumpli bo mandamentunan. Nos no a para ketu pa hasi bo mandamentunan. Pordoná nos. Pordoná nos generashonnan, nos antepasadonan. Pordoná nos. Pordoná bo pueblo, bo nashon, Señor. Pordoná nos. Pordoná nos, Señor. Pordoná nos, Adonai. Oh, Santo Dios, pordoná nos, Señor. Pordoná nos desobedensia. Pordoná nos ku nos no a kumpli ku bo palabra i hasi bo palabranan, bo mandamentunan, bo statutonan. Pordoná bo pueblo, Señor. Pordoná bo skohínan. Pordoná bo yunan. Pordoná nos, Señor. Pordoná nos spiritu, alma, mente, kurpa, forsa. Pordoná nos lenga. Pordoná nos kurason. Pordoná nos konsenshi. Nos subkonsiente, nos inkonsiente. Pordoná nos, Abba Padre. Pordoná nos, Adonai. Pordoná nos. Pordoná bo pueblo, Señor. Pordoná bo skohínan, bo pastornan, bo saserdote, evangelista, profetanan. Pordoná bo siñadónan. Pordoná bo apòstelnan. Pordoná bo pueblo, Señor, bo skohínan. Pordoná nos, Señor. Pordoná nos, Señor. Pordoná nos inikidatnan, nos pikánan. Pordoná e lenga aki, Señor. Pordoná e lenga di papia mentira, di papia malu, di lanta falsu testimonio kontra bo próhimo, kontra bo yunan. Pordoná nos, Señor. Tene misericordia di nos, Señor. Tene misericordia di bo pueblo, Adonai Elohim, Dios eterno. Si bo no pordoná nos, ken pordoná nos? Si bo no pordoná bo pueblo, ken ta pordoná bo pueblo? Ta bo ta doño di bo pueblo, ta bo ta yama nos na nos nòmber. Ta bo yama nos promé ku nos drenta den barika di nos mama, den e matris. Oh Dios natural i drenta e matris spiritual awor. Laga nos muri na nos pikánan. Laga nos muri na nos mal deseonan. Laga nos muri, Señor, na e boluntatnan den e karni, e deseonan di e karni. Bo Tata krusifiká nan awe pa nos. Klaba nan n'e krus. Klaba e pikánan. Klaba fornikashon, desobedensia, adulterio, idolatria. Bo ta bai na krus awe. I ta klaba bo. Ta klaba tur maldishon di kuater generashon, terser generashon, segundo, promé generashon. Mi ta klaba trauma. Mi ta klaba fornikashon, idolatria, adulterio, idolonan, altarnan pagano. Mi ta klaba bo na e krus di Kalvario. Mi ta klaba e pikánan. Mi ta klaba buracheria. Mi ta klaba gambling. Mi ta klaba hungamentu di plaka, kasino, coffee shop, droga, nikotina, alkohòl, palabranan, plegamentu, maldishonnan. Hesus abo a bira. Abo ta e sakrifisio klabá. Abo a bira e maldishon pa nos, kologá e palu n'e krus pa nos. Ku ta obedesé bo awor, ku ta glorifiká bo awor, ku ta adorá bo awor, ku a aseptá bo, a boutisá. Den bo spiritu, den bo kandela, den bo bèrdatnan, bo mandamentunan ta sí, amèn. Laga bo obedensia drenta nos konforme bo boluntat, Abba Tata. Laga bo temor yena nos. Laga e temor yena nos di no bombia mas. Pa hende sa ku ta di stof nan a bini, di stof nan lo bai. Pero bo spiritu ta di biba pa eternidat. Bo spiritu, Señor, ta poderoso. Bo spiritu tin poder. Bo spiritu santu di bèrdat. Yeshua emet. Yeshua ta e bèrdat. Yeshua ta e Yu di Dios, e Yu di hende. Esun ku konfesá, esnan ku konfesá ku Yeshua e Salbador, e Redentor, E dòkter riba tur dòkternan, e Verbo enkarná, e hustu, e Rei di gloria, ta e Yu di Dios, Imanuel, Dios ku nos. Lo risibí e bida eterno. Lo risibí e gloria, e gloria ku bo a warda pa esnan ku tin ami komo nan Rei, ami ku ta Yeshua e Salbador, esun ku ta muri pa e pekador mi ta, esun ku Dios a bisa, Bai i rekonsiliá mi pueblo ku mi, bai i buska mi yunan pa mi. Bai i trese mi yunan bèk pa mi. Ami ta Yeshua. Ami ta e Salbador di e mundu, esun ku ta stima e mundu, esun ku a stima e mundu, esun ku a muri pa henter e mundu, pasobra mi ta stima, mi ta stima e mundu i mi no ke pa niun hende bai pèrdí. Esun ku skohe pa mi, ami ta skoh'el. Esun ku para pa mi, mi ta para p'e. Esun ku dobla su rudia pa mi, mi ta dobla mi rudia p'e. Dilanti di mi Dios lo mi bira e sumo saserdote. Lo mi bira e Melkisedek. Lo mi bira e sumo saserdote di Dios intersediendo komo abogado, komo intersedor entre hende i Dios. Lo mi bira e rekonsiliashon. Lo mi bira e rekonsiliador. Lo mi ta Immanuel, Dios ku bo. Si Dios ta ku bo, ami lo ta ku bo. Pasobra esun ku ta ku Dios, ken por lanta kontra nan? Ken por lanta kontra bo? Hamber, morto, pobresa, kalumnia, malesa, enfermedat, tur m'a triunfa riba nan pa mi biba pa bo, pa mi mustra bo ku ta mi ta e kaminda e bèrdat, pa mi mustra bo ku ta mi ta e berdadero Dios, pa mi mustra bo. Ku t'ami ta yu di Dios. T'ami ta bo ruman primogénito yu di Dios. T'ami a bai bo dilanti pa abri kamindanan, kibra buinan, libra bo for di oskuridat. Ta ami ta sanador. Ta ami tin tur outoridat den shelu, riba tera, bou di tera. I ta ami a skohe bo, a yama bo na bo nòmber. Ta ami ta bo Dios, no tin otro Dios. No tin niun otro Dios ken bo tin dilanti mi. Ken pa pone dilanti mi un piedra ku no tin rosea, un papel ku ta riba, ku ta lèter so tin skibí riba dje? Mi ta biba kaminda mi pueblo ta biba, den un pueblo santu, un pueblo skohí, yamá komo saserdotenan real. Rei ku reinanan skohí, ungí. Ami ta bo Dios i mi ke hasi lokualnan ku mi ta bisa, lokualnan ku ta pará skibí, lokualnan ku m'a bisa i proklamá i deklará. Ta mi ta bo Dios. Mi ta bai bo dilanti. Manera profeta Isaías a bisa, Mi ta bai den e skuridat, den e tesoronan di skuridat, m'a bai buska bo. M'a saka bo for di lodo, m'a saka bo for bruheria, m'a saka bo for droga, alkohòl, for prostitushon. M'a liberá bo, m'a kòrta kadenanan pa bo. M'a kòrta buinan pa bo, kibra kandalnan di skuridat, m'a basha demonionan abou pa bo. Ku mi yaganan, m'a sana bo di tur enfermedat, di migrena, di diabetis, di kanser, di hipokresia, di malesa, di mentira. M'a libra bo di Satanas, e tata di mentira. M'a libra bo di alkohòl. M'a libra bo di e idolatranan, ídolonan di piedra, ídolonan di palu ku no tin rosea. Nan tin man, pero nan no por lanta nada. Nan tin pia, pero nan no por kana. Nan tin kabes, pero nan no tin e rosea di mi bida. Paso ta un arte morano trana. Libra bo di e idolonan ei di piedra, di gips, di yesu. Libra bo di e maldishonnan di e wowonan ei. Mi ta. ta kana den bo kas. Mi ta kana den bo tèmpel. Mi ta kana den mi tèmpel. Mi ta kana komo rosea di bida den bo. Pa mi wak kiko bo ta hasi. Pa mi tende bo kòmbersashonnan. Pa mi tende bo klamornan, bo sklamashonnan, bo orashonnan, bo petishonnan, gradisimentunan pa mi sa kuantu bo ta biba pa mi, kuantu bo tin pa ami, kuantu bo ta biba pa mi. Oh, Yahweh manifestá! Yahweh, poderoso Dios, El Shaddai, manifestá! Manifestá na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Sint Eustatius, Hulanda, Oropa, Amérika, Brasil, Colombia, Venezuela, Cuba, Inglatera, Alemania, Manifestá aki riba tera, manifestá na Israel, Jerusalèm, manifestá na Ukraina, Rusia, manifestá na China, manifestá na Antártika, Australia. Laga hende sa ku nan ta stòf. Oh Dios, poderoso Dios, santu ta bo nòmber. Poderoso ta mi boka, tur lokual ku mi papia, tur lokual ku m'a skibi, tur lokual ku m'a inspirá, tur lokual ku ta pará skibí den e bukinan di bida, den e Beibel, ta ami su spiritu a inspirá, ta ami su spiritu a supla. Den mi sirbidónan Moises, Enok, Noa, Joshua, Abraham, Isak, Jakob. Ta mi a papia den Debora, ta mi a papia na Maria. Ta mi a usa bokanan pa papia. Awe mi ta usa boka di mi profetanan, mi pastornan, mi sirbidónan. Ta mi ta usa nan boka. Ta mi ta papia dor di e profeta. Ta mi ta papia, ta mi ta usa su boka, su lenga. Su palabranan no ta di dje, e palabranan ku mi ta papia ta pa bo oido tende mi bos. Ta pa bo por tende palabranan ku mi ta papia di shelu na tera, na mi pueblo, na mi yunan, na mi skokinan. Oh, Yahweh, Yahweh. Ta mi t'e Dios di evangelionan. Ta mi t'e Dios di e profetanan di ultimo tempu, evangelistanan, siñadónan. Ta mi ta ungi nan pasobra mi a derama mi spiritu riba tur karni kaba. Tur karni ta wòrdu prepará. Tur e karni ku Joel, profeta Joel a papia di dje. Ma baha mi spiritu riba tur karni pa profetisá. Pa profetisá. Pa profetisá mi profesianan. Pa siña e mi mandamentunan. Pa siña mi prinsipionan. Pa siña obedesé ami, Señor di señornan, Rei di reinan, Elohim, Yahweh, Adonai, tur ta mi nòmbernan. Mi nòmbernan tin poder. Ta mi ta e poderoso Dios. Ta mi ta El Elyon, ta mi ta El Shaddai, El Roi, El Elyon, Omnipotente, Omnipresente, Omnisiente. Ta ami. Ta e Dios, Kreador di shelu, di tera i di laman, i tur loke ku tin den e shelunan, den e tera, den e awanan riba e tera, bou di e tera, den e airen, ta ami a traha nan. Ta ami ta bo Dios. Ta ami a traha bo na mi imágen i semehansa. Dame tra bo wowonan. Dami a habri bo wowonan pa bo mira riba mi. E wowonan di bo kurason, dami a habri nan. E wowonan di bo spiritu, dami a habri nan. Ta ami ta esun ku ta habri e oreanan di e surdunan, pa bo tende mi bos. E bos di Spiritu Santu ku ta bisa bo ora bo tende mi bos. No interusá, no laga bo kurason bira duru di piedra mas. Pasobra mi ta ranka i kibra i destruí e kurason di piedra pa duna bo e kurason di karni, e kurason ku ta dobla, e kurason mansu, humilde di mi Yu Yeshua. E kurason ei mi ke. E kurason ei mi ke. Un kurason mansu i humilde. Un kurason ku konosé mi plannan, mi soñonan, mi deseonan, mi mandamentunan. Un kurason kibrá mi no ta rechasá. Un kurason mansu i humilde manera mi a duna Yeshua. E kurason ei mi ta buska pa adorá mi. E kurason ei mi ta buska pa alabá mi. E kurason ei mi ke, e kurason ku mi a pone den bo. E kurason ei, dikon bo a bandoná e kurason mansu? Dikon bo a bandoná e kurason humilde? Dikon bo bira orguyoso? Dikon bo stima e mundu mas ku Stima e otro diosnan. Bo no sa ku mi ta un Dios yalurs? Bo no sa ku mi ta stima bo? Bo no sa ku mi ni ke bo pa mi so? Bo no sa ku m'a entregá mi úniko yu pa bo no muri bai pèrdí? Bo no sa ku mi yu a karga bo malesanan, bo enfermedatnan, dor di su yaganan awe bo ta kurá. Bo no sa ku mi no mi ta bo bon pastor, mi ta bo bon wardador. Bo no sa ku mi ta protehá bo den bo soñonan. Ora bo ta drumí, ta mi ta protehá bo. Ora bo ta na soño, ta mi ta protehá bo spiritu. Ta mi ta protehá bo alma, bo soñonan. Ta mi ta protehá bo kurason. Ta mi ta protehá bo órganonan. Nada no ta deskonosí pa mi. Nada no por sosodé sin ku mi ke. Nada no por wòrdu hasí sin mi ke ku bo, pasobra bo ta di mi i ami ta di bo. Basta bo hasi mi di bo, basta bo laga mi hasi mi boluntat den bo. Awor lo sosodé ku si bo obedesé tur diligensia, Señor bo Dios, i perkurá di kumpli ku tur su mandamentu, mandamentunan ku mi ta ordená bo awe. Señor bo Dios lo alsá bo, lo mi alsá bo, lo mi alsá bo, mi yu stimá, lo mi alsá bo. Lo mi alsa bo, lo mi alsa bo, lo mi alsa bo. Lo mi alsa bo. Lo mi lanta bo. Lo mi alsa bo, lo mi ungi bo. Lo mi prepara bo, lo mi sana bo, lo mi yena bo, lo mi duna bo. Pidi, pidi mi, bo no tin nada pasobra bo no a pidi mi nada ainda. Pidi mi e tesoronan di shelu kaminda mòt i ladron no por yega. Pidi mi e kosnan ku ta permanesé pa semper, mi spiritu. Pidi mi bida eterna. Pidi mi salbashon. Pidi mi liberashon. Pidi mi pordon. Pidi mi temor. Pidi mi bida. Pidi mi pordon. Wak riba e krus. Wak riba mi yu. Wak riba dje. Bo ta kere ta fásil pa mi por a soportá mi yu a muri na un krus? Kaminda nan a batiele den e mundu. Oh, Santo Dios, Eli, Eli, lema sebachthani. Wak riba e krus. Mi yu, Yeshua, Immanuel, a bini den e mundu. El a bini pa esnan di dje, pero nan a rechas'é. El a bini pa esnan di dje. El a bini pa esnan di dje. E no a ser rekonosé. Pero awe bo ta rekonosé komo mi yu? Bo ta rekonosé komo Rei di Gloria? Bo ta rekonosé komo bo Dios? Bo ta asept'é komo bo Libertador, bo Sanador? Ta ami a prepar'é. Ta ami a mand'é den e mundu. No tin niun ku por a mand'é. Esun a bini den e mundu ta ami a prepará e matris di Maria. Ta ami ta Spiritu Santu. Ta ami a konsebí mi yu den e Bírgen. Ta ami ta Dios, Kreador di shelu, di tera i di laman i tur loke ku ta biba den dje. Ta ami a duna e mundu e Salbador, e Hustu, pa muri pa pikánan di e pekador. Pago di e piká ta morto. El a muri pa e pikánan di su pueblo. El a muri pa pikánan di su pueblo. El a muri pa pikánan di su rumannan. El a muri. El a soportá klabu. El a soportá klabu na su pianan, na su mannan. El a soportá pa abo no muri. Pa abo no muri. Pasobra mi ta stima bo. El a soportá e korona di su pia. E sumpianan ka penetrá. Dunel e dolor den su mente. El a soportá zwipnan riba su lomba. El a soportá e dolor di morto, e dolor di enfermedat. Mi profeta Isaías ta papia di mi yu, mi skohí, mi ungí, mi yu stimá. Esun ku mi tin goso den dje, esun ku mi ta abri shelunan p'e, esunnan ku ta ku mi yu, mi ta ku nan, Imanuel. O Dios, o Dios, Spiritu di revelashon. Spiritu di sanashon. Spiritu di interseshon. Spiritu di Yeshua. Spiritu di poder. Spiritu di milager. Spiritu di orashon, tefilá. Spiritu di Yeshua. Spiritu Santu, Spiritu di bèrdat, Spiritu di poder. Spiritu di Dios. Mi alma ta sklama na bo, Señor. Mi alma su wowonan a abri pa mira riba bo. Mi alma konosé bo. Mi alma sa ken bo ta. Mi alma ta adorá bo, Yahweh. Mi alma adorá bo, Señor. Alma de mi, alabá bo Kreador. Alma de mi, adorá. Alma de mi, hasi boluntat di Dios. Alma de mi, alma de mi, alma de mi, e bida de mi, e bida di Yeshua de mi, aleluya. Mi alma ta bendishoná bo, Señor, Kreador, bo a krea mi pa adorá bo. Bo a krea mi pa alabá bo. Bo a krea mi, bo a krea mi na bo imágen, aleluya. Bo a krea mi na bo semehansa pa mi adorá bo, alabá bo, gradisí bo. Oh, Yahweh, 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 bo a yama mi na mi nòmber. Bo a libra mi for di skuridat di morto, for di e reino di skuridat i bai hinka mi den e reino di lus. Oh, bo a duna mi un stul na bo man drechi. Kai sinta na mi man drechi, Dios ta bisa. Kai sinta, risibí bo pas, shalom. Risibí bo shalom. Risibí bo pas. Risibí bo trankilidat. Risibí bo goso. Risibí tur lokual ku enemigu a hòrta bèk for di bo. Mi ta duna bo nan. Protehá bo tèmpel. Protehá bo bida. Protehá bo wowonan. Protehá bo oídonan. Protehá bo kurason. Kuida di bo kurason. Kuida di bo kurason. Sera e portanan ku a wòrdu abrí den bo mente i kurason ku hasi bo dolor. Mi ta sera nan pa bo. Tur porta ku enemigu a abri, tur porta ku e antepasadonan a abri, tur porta ku bo mes a habri, mi ta sera nan pa bo. Ta mi ta esun ku ta sera portanan ku niun hende no por habri, ni abo mes. Ta mi ta esun ku ta habri portanan pa bo ku niun otro hende no por habri. Ta mi ta e kaminda, e bèrdat i bida. Ta mi ta e resurekshon di bida. Ta ami ta bo Sanador, Yahweh Rafa, yama mi na mi nòmber. Ta mi ta Yehova Nisi, esun ku ta viktoriá, esun ku a viktoriá, esun ku a triunfá, mi nòmber ta Triunfador. Mi ta viktoriá pa bo, mi ta batayá pa bo, mi ta bringa pa bo, mi ta lucha pa bo. Mi boluntat ta pa bo obedesé mi. Mi boluntat ta pa bo tin temor di mi. Mi boluntat ta pa bo hasi mi mandamentunan. Mi boluntat ta pa bo resa, sklama, pidi, buska, bati. Konforme mi boluntat. Mi rosea ta biba den bo, mi spiritu ta bèrdat, kaminda bida eterno ta. Kaminda mi spiritu ta, tin libertat, di goso, di pas, di amabilidat, di dominio propio. Dominá, dominá, dominá. Sea dominá bou di outoridat. Sea dominá bou di outoridat riba tur e outoridatnan. Sea dominá bou di e ehérsito di e shelunan. Sea dominá, sea dominá, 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 dominá bo karni. Dominá bo gananan. Dominá bo stoma. Dominá bo boka, bo lenga, bo orea. Aleluya, santu bo ta, poderoso Dios. Kadosh, kadosh, kadosh. E unshon ta poderoso. E unshon a kibra yugonan desigual. E unshon, e ungínan. Dios ungiendo su yunan, preparando nan pa alabansa i adorashon. Su pueblo ta yamá komo saserdotenan real, komo rei ku reinanan, pa adorá i ador'é. Spiritu ta hopi fuerte. Tin un forsa ki den nan den e kamber di orashon aki. Tin un kandela sendí pa e ministerio pa kima tur falsedat, pa kima tur malesa. Pa kima tur angustia. Dios a pone su kandela den e ministerio mi ta bendishoná. Dios a pone su palabranan. Dios a pone su spiritu den ministerio mi ta bendishoná internashonal. Den e pastor. Den e kandela di Dios. Aleluya. Ven y encuentre mi descanso. Pidié, pidié. E Spiritu di Dios ta buscando su tranquilidad den bo. Lag'é descansá como un palomba. Lag'é bini tranquil den bo mente riba un tranquilidad. Lag'é drenta bo. Respira, abri bo man, abri bo brasanan. Oh, Spiritu Santo, yena mi, bis'é, yena bo kopa un bia mas, yena bo lampi. Yena mi, ta bo oportunidat awor aki, ta bo ora i bo momento. Yena, yena. Yen'é, yena, yena e rumannan, pueblo di Dios. Yena otronan ku e palabranan di Dios. Yena otronan, edifiká nan, lanta nan den spiritu i bèrdat. Animá nan, animá bo rumannan, Dios ta bisa. Animá bo rumannan, animá nan den spiritu i bèrdat. Bisa nan ku Dios ke obedensia. Espíritu Santo lléname. Pidié, Espíritu Santo lléname. Espíritu Santo lléname. Espíritu ta fuerte, hermano, e ta poderoso. Dulce, tierno consuelo. Mani pa Dios, deserní, risibí desernimentu, risibí. Sera bo wowonan i adorá. Dulce, tierno consuelo, eterno refugio y mi amigo eres tú. Espíritu Santo. mi. Yena mi konsenshi, yena mi mente, Señor, yena mi kurason. Espíritu Santo, yéname, yena mi matrimonio, yena mi kasá, yena nos yunan, ñetunan. Yena, yena, hermana. Oh, Yahvé, yena bo pueblo, Señor. Yena bo yunan, yena bo namorada, yena bo bruid, yena nos. Kita tur mancha, tur vlek, tur plooi, Señor, tur piká, tur malesa, tur enfermedat ta bai tera seku, ta haya kondenashon perpuetuo awor aki. Kaminda pa kondená tur malesa, enfermedat. Oh, kaminda pa kondená tur piká. Espíritu Santo, yéname. Espíritu Santo, yéname. Espíritu Santo, yena mi casa, yena mi familia, yena mis hermanos, hermanas, yena mi pueblo, Señor, yena antianonan, yena e nacionnan hulandesnan. Consuelo eterno, refugio y mi amigo, eres tú, Santo Dios, dulce, tierno, consuelo eterno, refugio y mi amigo, eres tú, mi amigo fiel, bo ta, Spiritu Santu. Oh, dulce, trankil, dulce asina e ta. Eterno, refugio y mi amigo, eres tú. Oh, Edifica, edifica, edifica bo spiritu. Lanta bo spiritu. Yelelelelele forma bo spiritu. Lanta bo spiritu. Lanta, lanta, lanta. Conecta, conecta, reconecta. Oh, den dimension haltu ku e ministerio ta move. Niun hende no por keda pafó. Tur Dios a hinka paden. Dios a hinka nos den e tabernákulo. Dios a hinka nos den e aliansa, den e pakto di e sanger. Nos ta den e pakto matrimonial. Aleluya! Oh, shakarabosantarabakia! Kibrando tur poder di e dios falsunan. Kibra nan poder, Señor. Nan no por yega mas. E man drechi di Dios ta kontra e malvado, kontra e pagano, kontra e pikánan. E a rababa e spada di e Spiritu Santu. Tu Santo protehá nos kasnan, protehá nos yunan bou di bo alanan omnipotente. Oh. Oh, duna bo angelnan òrdu, Señor, pa karga bo pueblo. Niun lo no trompeká kontra ningun piedra mas. Oh, shakarabasaya! Avivamento! Laga bo haña un avivamentu. Lanta, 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 lanta. E malesa e no ta mata bo. E malesa no por yega na bo spiritu. E enfermedat no por yega na bo spiritu. E kondenashon, Dios a kondená nan, Yeshua a kondená nan, a klaba nan n'e krus, a klaba nan, nan lo keda klabá, nan no por lanta mas, nan no por lanta mas, nan no por kondená bo mas. Este tiempo final, donde tu aceite vas a derramar. Kue bo seta, kue bo seta. No quiero estar tiniebla mas. Quiero arder en fuego. E fuego, e candela ta bin, e candela ta bin. Pega bo na candela, cede bo na candela. Pa bo curason ta cayente pa Dios, stima Dios. Donde tu aceite vas a derramar. Abe wowonan di bo sirbidónan, Señor. Diga jamás, quiero arder en. Yena, yena, yena e lampinan, Señor. Yena bo zeta, Señor. Basha bo zeta riba nos kabesnan. Basha bo zeta, Señor, riba e kurasonnan. Basha bo zeta, Señor, riba e wesu sekunan, riba e matrimonionan, Señor, riba bo pueblo, riba bo yunan, riba bo pastornan, profetanan, evangelistanan, siñadónan. Nos ta na lanta pa sirbi e Dios soberano. Espíritu Santo, ven. Yena nos bocanan. Yena nos, yena nos, yena nos, yena, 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 yena. Sobre esos huesos secos. E huesonan, ricibí, ricibí e palabra, ricibí. Laga Dios supla bida riba bo, bida di Spiritu Santo. Spiritu Santo ven, sopla viento fresco otra vez riba e hobennan, riba nos hubentud, riba nos ancianonan, Señor, riba nos intercedornan, nos oradornan, esnan cu tin cu dia dobla bo dilanti, Señor, esnan cu ta sclama di dia y anochi na bo nomber, Señor. Manda e huesnan, Señor. Oh, e huicionan, Señor. Tabata nos intercedor, nos sumo sacerdote. Mas quiero arder en fuego. Pidie, pidie. Caminda tin dos of mas, einanan Dios ta, e ta meimei di nos, e ta riba nos, e ta den nos. Laga bo fe crece. Donde esta tibio jamás. Mira e candela, e flam di candela cu Dios ke pa bo ta. Amen. Wak pa bo no ta tibio mas. Wak pa bo no ta lou mas. Dios ta buskando esnan ku su ku ta kayente, kayente, kayente p'e. Kaminda bo flama baha, laga Dios, Spiritu Santu sende e flama ei. Kandela, kandela. Bo sanger no por ta friu to, ni lou. Bo sanger mester ta 37 grado. Yama riba e sanger ku ta redimí Redimí tur tur kos. kos. Yama Riba riba e e sanger sanger ku ta ta kita kita tur tur dolor. dolor. Poppy, bo por mas. Sandra, bo Yama por mas. riba e sanger Randolph, bo por ku ta mas. duna Ludmila, bo por mas. salbashon. I pa medio di e sanger nos ta risibí pordon. Ba, rumannan. Pasa e sanger na e porta di mi kurason. E sanger di Hesus tin poder. Laga e pasa e sanger na bo porta di bo kurason pa e spiritunan di morto, di malesa, sali for di bo. E sanger tin poder. Yama riba e sanger di e mi tur kos. E ta liberá. E sanger di Hesus. Ta kondená piká, malesa, enfermedat. No tin, no tin entrada. Ningun bakteria, vírus, niun malesa no tin entrada den bo. No wòri ku e pida kosnan ku bo ta sinti. Dios ta kondená nan. E karni, e karni, e kurpa di hende ta sufri e pikánan ku bo a pasa den. No wòri, wòri pa bo spiritu ta konektá, bo alma ta konektá ku Dios. E kurpa ta ta sufri hopi kos. E karni, e karni. Hopi bia hende ta keda kansa nan kurpa ku e karni. Yena, laga bo spiritu yena. E sanger, e spiritu ta yena, e spiritu, e spiritu di Dios den bo. E spiritu den bo. E spiritu di Dios den bo. Pidié, pidié. Mas. Pasa e sanger na e porta di mi kura. Hasi mi spiritu liber, Señor, di Mi ta liber di tur kondenashon. Mi ta liber, diabel, nos ta liber, Satanas, nos ta liber di tur akusashon. Yahweh a klaba bo na e krus di Kalvario, el a klaba malesa, enfermedat, atversadonan a kai tur, desobedensia, el a klaba nan. El a klaba nan. Ta liber, deklará, Mi ta liber. Anke bo tin kalke malesa, enferme, kiko ku bo ta pasando den dje, den kualke prueba, ta pa bo spiritu wòrdu liberá. Hey! Mi ta liber di tur kondenashon, di tur malesa, enfermedat den spiritu i den bèrdat, pa medio di e sanger. Pa medio di e sanger di Yeshua Mashiach, no mas kadena di kondenashon. Kibra nan, Señor, kibra e kadenanan. Kibra e kadenanan di kondenashon. Kibra nan di kuater generashon, terser, segundo generashon, nos a drenta den nan. No mas kadena di kondenashon. Pa medio di e sanger mi ta bati nan abou. Oh, no tin mas. No tin mas malesa, no tin mas enfermedat. Nos ta liber! Mi ta liber pa deklará pa medio di e sanger di Jesus. Nos ta liber! Mi ta liber pa medio di e sanger. Di Jesus mi spiritu ta liber, mi alma ta liber, Bai liberá bo spiritu, alma, for di tur kondenashon. Mi alma ta liberá. Dios a bisa, Dios a bisa, e alma ku e spiritu ta importante. E kurpa ta yuda, e kurpa ta bon di dansa, pero e tempu e glorioso lo mi bisti bo spiritu ku alma. Riba e sanger tende redimi tur kos, el a redimi bo di tur kos kaba. Ku ta kita tur dolor. Oh, rumannan, yama riba e sanger ku ta duna salbashon, salba bo di tur piká, tur malesa, enfermedat, tur kondenashon. Bai den bukinan di Kolosensenan komprondé kiko m'a hasi pa bo. M'a klaba, m'a klaba e vònes ei pa bo. M'a klab'é, m'a hasié pa abo. M'a klab'é. Amèn. Laga nos ban E baila mester un bula, tiki awe. baila, grita, gosa, pasobra e tin Señor na su lado, e tin tur, e tin tur, nan mi tende tur, tur, pasobra Señor ta bo wak. Niun malesa bon P'esei tin, bon tin niun bon falta pasa di. nada ainda, niun Ok. enfermedad, no wòri ku nan. Bati bo tin ku bati nan ku e sanger di Hesus. Awor nos ta bin den goso. E Spiritu di Dios, kaminda e Spiritu di Dios tin libertad. E kurpa Señor ta mi ta mi wardador, wardador, mi tin mi falta tin di falta di nada. nada. Deklar'é, deklar'é, p'e enemigu sa. Mi ta saná, mi ta liberá, mi ta bendishoná. Ministerio mi ta bendishoná, internashonal on fire. Lami na awa trankil pa mi bolbe haña forsa. Aleluya! Ami den kaminda drechi. Aleluya! Fiel ta su nomber. Aleluya! Mi bon notisia ta adversario nan ku e nan. Hey! E kurpa! Pero awe mi spiritu ta liber, mi alma ta liber pa adorá. E ta drecha un mesa pa mi. Kalimba ta kla pa e mesa. Aleluya! E ta ungi mi kabes. Ai, aleluya! Mi zeta di son. Aleluya! Mi boe, hey, mi beker ta basha over. Hey, bo mantel bistié, kuminsá broma, rei ku reinanan. Ai, mi tin miedu di nada, baila bou di bo mantel. Bisti bo mantel, saserdotenan, rei ku reinanan, bo alabá nos Dios. Señor, si e ta huntu ku mi, hey, saserdote bo te, e ta mi héroe, e ta mi salbador. Mi baranka, mi eskudo, mi protektor. Di tur mi enemigunan, e ta libra mi den e kabida. Baila, baila pa gloria, baila pa viktoria, baila pa bandera den bo kas. Baile, baile, baila pa gloria. Baila mi ta baila, dansa mi ta dansa. Alabá, alabá, adorá Señor. E ta Señor riba tur señor, e ta Dios, e ta Rey, e ta Ey. E ta mi forti, e ta mi forti, e ta mi fuente, e ta mi. Baila mi ta baila, dansa mi ta dansa, gloria mi ta gloria, Señor. Marcha nos ta marcha, ejército di Dios marchando, generacion pa generacion, nacion pa nacion. Nada cu patras, dilanti nos ta bai. Dilanti nos ta bai. Nada ku patras, dilanti so nos ta bai. Ba dilanti, ba bula, baila mi ta baila, gloria mi ta gloria, mi Señor. Grita Mi ta sana, mi ta liberá, mi ta bendishoná, mi ta bendishoná, mi ta bendishoná, mi ta bendishoná, mi ta bendishoná. Hey! Eta, eta. Ta kana, gloria mi ta gloria, bai dilanti, ban. Bula nos ta bula, bai dilanti. Manera águila, risibí, risibí. Risibí den mi goso. Den mi goso. Goso di Señor ta mi fortalesa, mi ta bendishoná. Mi ta bendishoná internashonal. Mi ta bendishoná, mi ta bendishoná, mi ta bendishoná. Mi ta bendishoná, mi ta bendishoná, mi ta bendishoná. Mi ta bendishoná. Aleluya, mi ta bendishoná. Amada. Señor, ta mi wardador, Señor, ta mi Espíritu di Dios ta sana, liba, liba. Hey! Ay, ami mi pabia Dios, como mata liba di su voz, pa medio di e sanger di Jesús, pa medio, pa medio, pa medio di e lamchi di Dios. Yeshua ta su nomber. Ta sigui baila mi ta baila cu mi Dios. Mi ta bula sempla. Hey! Pastornan, bosnan t'ei. Saserdote, bo t'ei. Evangelista, bo t'ei. Bo a drumi dikon? Bo por a warda un ora ku bo resa? Hey! Señor, e ta bo victoria. Ate, ate ta bin. Na rudia. Ate. Lo mi confia den dje, lo mi confia den dje, lo mi confia den dje, confia den Señor cu e cuerpo spiritual di tur. Ay! Ay! Ha! Lanta bo ora. Lo mi bai na rudia. Ay, pa mi ta semper riba pia. Hey! Awe si awe. Chawe absurdo. Cambia ta bisa. Ay, Señor Cristo. Bendiciona. Mi ta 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 bendiciona. Ami i mi kas, ami i mi kasá, ami i mi matrimonio, ami, ami, ami ku mi yunan, mi trabou ta bendishoná, mi entrada, salida, mi orashonnan ta bendishoná, mi rumannan den spiritu i bèrdat ta bendishoná. E angel di Jehová ta kampaná rondó di mi kas, rondó di nos. Awe nos a bini pa adorá. Awe nos a bini un fiesta pa bendishoná. Ban bendishoná, bendishoná esto! Júbilo, glorifica Dios, mine tur hombre lo gloria. Sali pa de tristeza ei, sali pa de dolor, no wòrdu ku nada, wòrdu ku Dios so. Mi ta bendishoná, mi ta Mi ta bendishoná. bendishoná. Tur dia di mi bida mi ta bendishoná. Ministerio ta bendishoná, internashonal. Shete kontinente pa Dios, tur e nashonnan pa Dios. Idioma papiamento, hey! Dunele dia, ai si alsa bo wowo, ai na e shelu, o gradisié pa tur kos. Ey, bendishoná Señor. Bendishoná Señor ku bo tin un profeta, un pastor. Tur dia di mi bida mi ta bendishoná. Ta bendishoná. Tur dia di mi bida mi ta bendishoná. Ey! Amén. Ku bo abundansia derama bo bendishon riba bo pueblo, riba nos familia. Danki Señor pa bo bendishonnan. Ta bendishona, mi ta bendishona. Tur dia di mi bida mi ta bendishona. Mi ta bendishona. Tur dia di mi bida mi sa mi ta bendishona. Alsa bo man laira, Dios hasi tur kos kaba. Aleluya. Alab'é ku bo man, alab'é ku bo man, ale, alab'é, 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 alabá Dios. Bendishoná, deklará ku bo ta bendishoná. Mi ta, ey, nos e reinan, papi. Mi mira, bo ta bini keto, we. Hende ta baila, mi ta mira e angelnan ta subi baha den kas, eh. Mi trabou ta bendishoná, mi negoshi ta bendishoná, menta mi ta bendishoná. Iris, Dulce, Mama, Isa, Manja, Jessica, Dori, Candela, ay, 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 ay. Famia Ormadi, mi ta mira Iris caba ta baila ya na Rotterdam, Pemeita. Muhénan di orashon huntu ku nos, rumannan di orashon, hendenan ku ta, tambe ta bisa, nan no ta drumi, bendishoná nan ta, hey! Hey! Pampa, Jargupa, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Trinidad, Bahamas, Sint Kitts, Inglatera. Nos ta broma ku nos Dios, nos ta mustra kon ta balia ku nos Dios. Baila, baila, dansa, dansa, dansa bo viktoria. Dansa bo viktoria, bo gloria riba e demonionan. Trapa nan! Hey! Hey! Habri porta, Señor. Hey, Dios ke restaurá bo. E ta dá bo. Ali Torres, permanent. FGT, Dorle. Robin Aleluya. Lata. Ei, Chico, bon ambiente. Den tristesa, den dolor, ta baila dansa pa Dios. Hay que cambiar la mente pa de baile, ah. Aunke situashon di nos pais ta difísil awor aki, nos ta keda un pueblo bendishoná. Nos ta keda un pueblo bendishoná. Nos ta keda un pueblo bendishoná. Bendishoná, bendishoná. Bendishoná, bendishoná. Bendishoná, bendishoná. Bendishoná. Siempre contento, iglesia. Aleluya. Hey. Bendishoná bo ta, pueblo di Dios. Bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, tatanan. Welonan, bendishoná bo ta. Bendishoná bo. Tin ku deklará, mi ta bendishoná. Ministerio ku yama mi ta bendishoná. Ate. Ate tapi. Oh. Aleluya. Santo. Señor. Shelu riba tera. Candela kai, kai, pa malu, bai, bai, bai tera seku malu. Awe tur malesa ta bai tera seku. Dale ku, dale ku mangle. Dale den su kara, bai check. Wek wezen. Kai, kai, pa malu, bai, bai. Awe ta niña, bisa, bisa. Kai, kai, pa malu, bai, bai. Mi tur hende lo alabá Señor. Candela kai, kai, pa malu, bai, bai. Tur malu ta bai tera seku. Mas nos ta alabá Señor. Nos ta adorá Señor. Mi tur hende lo alabá Señor. Candela kai, kai. Ay, kima tur resistencia. Ay, bandera kai, kai. Bai, bai. Problema, bai tera seku, bai, avesino. Na mes kaminda mi ta. Na bel mes. Kuminsá bisa ma e telefòn, mi ta bisa awe niun problema no ta bel mi. Janet, no tin niun problema ta bel mi awe. Nada di problema, niun malesa no ta bel mi awe. Ami si no, mi ta sera tur lei, tur kas manera pastor a bisa ayera. Tur, tur malesa, tur problema ta pasa mi kas voorbij. Adela, kai, kai, kai. Pone un kandela riba mi dak di kas, Señor. Kandela, kai, kai. Anda dilanti kandela dilanti mi porta. Na mi laita. Kandela. Kandela na mi finansa, na mi salario. Ey, awe, kandela na mi brievenbus. Mi ta pone kandela, kandela. Bai, bai. Bai, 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 malesa, bai, problema, bai, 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 tera seku. Awe ta bringamentu tin kontra nan, bati nan. Ku e machete, ku e hacha, ku e spada. Kuida bo herensia, kuida bo tesoro. Hey, ku mi alabansa, e diabel ta na kareda, trampanan ta keda, pa un ta alabá. Ora mi ta ora, su plannan tur sali na kla, djis paso mi ta vigilá, semper ku wowo kla. Ku mi alabansa, e diabel ta na kareda, trampanan ta keda, un ta alabá. Ora mi ta ora, su plannan tur sali na kla, djis paso mi ta vigilá, e vigilantenan nan ta riba Jerusalem. Diabel! Bai, bou bo ta keda. Policía bo ta trapa, tende, trapa bo ta. Hey, awe si mi ta bali un tiki. Hey, wak un ta goso un tiki. Trapa bo ta. Policía, trapa bo ta. Trape. Yo bo retira, policía bo ta trapa, trape. Trapa bo ta, trape, kalinda, trape. Vaya riba dje. E demonio su kabes. Dios masha kos. trapa. Gana demo victoria, pasobra e diabel ta trapa. Gana demo victoria, pasobra e diabel ta trapa. Hey, pastor! Hey, awe nos ta trapa. Trapa, trapa. Oh, Dios. Lucia baila por victoria. Uy. Mi ta den un candela aki, no? Na mi wata kiko mi ke duna boso na final. Mi sa ku boso ta gusta esaki tambe, pastor su kos. Ate, pastor su. Ok, wak mana. Tra, tra, tra. Mi ta sigui kere den Cristo. Mi ta sigui kere den Cristo. Kere, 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 kere den Cristo. Mi ta sigui kere den Cristo. Oh, mi ta sigui kere den Cristo. Mi ta sigui kere den Cristo. Kere, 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 kere. Aunke ejército lanta contra bo, nos ta basha riba bo. Hey! Ora pa Cristo nos ta Hey! No entrega. No entrega. Awe nan ta entrega, malesa ta kla pa baha. Ken ta keda kere den Cristo? Kere, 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 kere den Cristo. Ken ta keda kere den Cristo? Mi ta sigui confia den Cristo. Confia, kere, confia, kere, confia, kere. Cristo entrega su vida pa mi den cruz. Kere, kere. Sharet, pate. Kumina pastora ang bola pa nos. Hey! Djasabra ta bon. Boshi nos ta den porta di Rotterdam. Ay, Pastor! Ay, dushi yu kali. Eh, eh. Ma! Sandra, dushi, bon pa semper. Right now, mi ta sigui den Cristo. Hey! Ah! Ministerio bendiciona. Ata internacional profeta. Marcando e profeta. Ke pastor, ke rumannan. En Cristo nos ta. Papa sola. Hey, Miranda. Cristo. Hey! Como cara na Den Herder, Rotterdam, Groningen, Rotterdam, Enschede, Heerlen. Hey, nos tur ta pa Cristo. Hey! Cristo Jesus. Permanent. Hey! Ke alab'é. Dore bo testigunan. Hey! Alab'é. Alab'é mainta. Alab'é mèrdia. Alab'é. Alab'é. Alabá nos Dios. Bo por laga no. Hey! Asina ku nos ta alabá nos Señor. Asina ku nos ta keda alab'é. Ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional nos ta. Alab'é. Alab'é. Alab'é mèrdia. Alab'é. Alab'é. Alab'é mainta. Alab'é mèrdia. Tur ora nos ta alab'é. Unda ku mi bailo mi alabe, unda ku mi bailo mi alabe. Mi ta na Hulanda di vakansi, riba kama unda ku mi ta. Den supermarket tambe mi ta alabe. Ki bo tin ku hasi? Alabe, alabe, adore, alabe, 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 alabe. Alaba Señor. Alaba Señor. Tormenta. Tur barku kanta. Alaba Cristo Jesús. Amen, amen. Dios bendiciona bo yunan, bo kas, bo nietunan, Iris. Bo ben, eh, eh. Tira sunchi pa Señor. Tua. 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 Adore. Dushi, agua na subi baki. Mira. Profeta. Adore. Beatriz, familia caba. Eh, eh. Vamos na di altar. Buena di altar sa kinanta. Profeta nanta. Adora keda adora Dios. Kere, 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 kere. Profeta keda kere. Sacerdote. Apóstol. Pastora keda kere den Dios. Keda kere. Abo i bo kas. Konfia den, konfia den. Hey! Wechelo! Aleluya, asina ta, dushi ambiente. Ku bo kara na aire, kiko por pasa? Kiko por a pasa ayera? Ey, bo pasa! Ta di reina, aleluya, bo korona, nechi asina aki. Anto bo ta pasa esaki ta ministerio, mi ta bendiciona, aleluya! Gana, gana den victoria, gana den bo gloria. Ate, nos esaki ta ministerio mi ta bendiciona internacional. Aleluya, ate. Ku Kristu mi tin goso. Kristu mi tin goso. Mi tin goso. Kristu mi tin goso. Ah! Nos ku goso. Kristu mi tin goso. Nos ku goso. Kristu mi tin goso. Goso, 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 goso. Goso, goso, nos a baila pa victoria, na? Pero ke matrimonio ta bin. Kristu yena nos ku goso. Eh, nos te come bono, bono tres. Batrei y quesillo, mi te come, goso, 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 matrimonio, aleluya. Shimis, chi, fluf, net. Goso, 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 goso. Buena compra, na feliz. Goso, goso. Amiga, bo tambe. Goso den Kristu. Oh, sister. Ta ken tin goso den Kristu. Ken tin goso pa profeta Janet? Ta ken tin goso den Profeta, Kristu. mira, taba tin goso. Anda ken tin goso? Wel ku Sandra. Kristu mi tin goso. Kalin. Ay, Iris. Ku Kristu bo tin goso. Dulce Rita, dulce, dulce, dulce. Y Raiva José. Goso, goso, goso. Llena, llena, papi. Llena, llena. Oh, vida Brown, llena. Sandra, llena, llena, acá, llena, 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 llena. Ayer pasa cama, ahorita sí gozo. Llena, gozo, gozo. Shaina, Francisco, pabien, pabien, Martinita, ku salud. Gozo. Eh, ayer nos tabata tristu, pero awe nos tin gozo. Ayer nos tabata tin kiko ku por a pensa, pero awe nos tin goso. Goso di Señor. E nai Malika Pote, na Filomena ke, na Bernardina, Berna, eh, mi mira nos Ana Maria we. Eh, nos tin ku yama nan nomber pa nan bina den. Eh, Mystica Jansen, na Makena, Isaida, Wanda, ah, mira pe, lanta. Ta ora di goso, Calitores. Goso, goso. Ah, Webster, Jansen, Arica, Torres, Martin, Francisco, Senchi, Adama, Van, Orman, Medani, La Cruz, MacGyver, Kunamita, Hey, Pacian, Jansen, Webster, Lanta, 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 Dulce Chau, lanta. Pasa, nos ta keda den goso. Nos ta keda den goso. Hey, mi casa. Esta goso, goso, nos ta keda dushi. No wari ku nada. No wari ku goso, goso. Goso, goso. Goso, goso. Dushi, goso. Kiko pin, kiko pin. Kona fin, te na fin. Eh, maske un miyon bin. Maske na. Eh, laga na bin, laga na bin, laga na bin, laga na bin, laga na bin. Te na fin. E goso ta parti nan topa nan na final. Ey, dal tristesa p'e, dal malesa, dal enfermedad. Goso, goso, goso di Señor ta nos forsa, ta bin cu forsa pa bati malesa, di enfermedad, bati ruina, bati prueba, bati demonio, bati nan rumannan. Moketa nos ta bati nan. Goso ta bati nan. Bati demonio, bati malesa, bati enfermedad. Asina aki goso ta bati. Goso! E goso di Señor a baha i duna nos e forsa ku nos tin mester. Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Nos ta duna bo danki pa tur lokualnan ku bo a hasi pa nos, tur lokualnan ku bo a papia ku nos, tur lokualnan ku Yeshua, Imanuel, Dios ku nos, hasi pa nos, bo úniko Yu stimá ku bo tin goso den dje i tambe goso den nos. Danki pa bo fortalesa. Danki pa bo forsa, danki pa ministerio mi ta bendiciona internacional do cu Pastor Elton Jansen ami cu mi un bo profeta Soraida Jansen Winster nos ta bini Señor humildemente nos a presenta e ministerio awe na bo Señor hunto cu e miembronan tur e rumannan tur bo yunan tur bo pueblo tur bo nacion tur nos oracionnan gradicimentonan. Petishonnan, Señor, tur lágrima, goso, tur kos nos a pone bo dilanti, pa abo su boluntat kumpli den nos spiritu, den nos alma, den nos kurason, tambe den nos mente i nos kurpa, pa duna bo tur onra i tur gloria, pasobra bo ta meresedor di tur onra i gloria, digno bo ta di ser adorá i alabá tur dia di nobo. Danki ku mi bo por Mi por a wòrdu usá komo un instrumento den bo mannan, un kanal pa e otro rumannan, Señor, pa bo por viktoriá, glorifiká bo mes komo Yeshua e Mesías den kada unu di nos, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Asina mi ta sera e portada di e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal kaminda nos a habiele den orashon, kabele den gradisimentu nos ta resa e. E bendishon saserdotal for di Numbernan seis. E bendishon saserdotal. E ora ei Señor a papia ku Moises, bisando, Papia ku Aaron i ku su yu hòmbernan, bisando, Asina boso mester bendishoná e yunan di Israel ku ta ami ku bo. Amen. Nos ta Israel spiritual. Boso mester bisa nan asina aki, Ku Señor bendishoná bo i warda bo. Ku Señor hasi su kara resplandesé riba bo i tene miserikordia di bo. Ku Señor halsa su kara riba bo i duna bo pas, duna bo shalom, duna bo deseonan di bo kurason konforme su boluntat. Asina nos mester invoká. Asina nan mester invoká mi nòmber riba e yunan di Israel, i e ora ei ami lo bendishoná nan. Tur esakinan nos ta seya den e sanger di Kristu Hesus, nos orashonnan, petishonnan, nos goso, nos gloria, sanashon, liberashon, salú, finansa, ofrenda, sakrifisio, tur kos, Señor, matrimonio, tur lokual ku ta di bo ta di nos, Señor, tur lokual ku ta di nos ta di bo, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Den mañan ku Dios su poder. Ora Pastor Elton Jansen lo tei e riba e djabièrnè pa sera e siman. Den nòmber di Yeshua Mashiach.